Джива. А давай мы ей подарим букет. Можно мы сфотографируем? Нет. Біздің олда жейреп ұтай олар. Бұл сыналар дегес әм яқты. Қарлар елған ұрынларын көремін. Анысына әнкен жәлетті. Біздің олар ұзын болса еде. Шатлық тұлы, жарлы болса ше. Сенлі күннер шекер көбік татлы. Салыш бізіне ұрап ұсса ше. Хәр кірфікте сенің сүйі ұрын. Алар мина шундай қадірлі. Сила отап қар күн жырлар ясам, бұлсын жырлар ғымыр қадірлі. Керем, как қалып? Мяке өбәшіресің?